ahí fue mi primer novio el que me dio el primer beso. Es que ya, a partir de ahí, ya mi vida es de ahí para allá, que es Triana. Y esta es mi historia, ¿no? Quello che vedete alle mie spalle è il ponte Isabel II, che divide il centro di Seviglia dal quartiere di Triana. Triana è stata per secoli il quartiere gitano della città di Seviglia. Inizialmente i gitani non potevano entrare nel centro storico e relegati a questo lato del fiume nel XV secolo hanno dato vita alla cultura musicale del flamenco, che oggi è parte integrante della cultura andalusa. Questo è il quartiere de Las Peñas, locali dedicati alla musica e al ballo flamenco. Alcuni sulla via principale sono dedicati ai turisti. Dando nelle vie secondarie si trovano dei locali frequentati principalmente dai sevigliani. Y aunque la culpa le echamos no es toda de las mujeres, que nosotros a veces somos los malos, que yo a ella la enseñara a querer, pero tanto aprendió en esta vía, que el discípulo soy yo, ella, la maestra mía. Andalucía, despierta. Y he sabido que tu ausencia y es tristeza para mí. Me provoca la impaciencia. Preguntando voy por ti. La música que escribo tiene melodía. Y es que sin ti en mí no pasa nada. Es que sin ti en mí no pasa nada. No pasa nada, nada, nada. Y te lleva la aire, Bastiana la vida llega. Y te lleva la aire, Bastiana la tu presencia. Cuando tú me faltabas, felicidad no llega. Enamorado de ti, vente, vente, Impressionato dall'energia e dalla voce di Maria Jesus, le chiedo di fare due chiacchiere per capire di più il suo mondo. ¿Has comido alguna vez pinchito en Baruno? No, nunca. ¿Lo vas a probar? Por favor, vamos. Te digo que cada ciudad tiene su cante típico. Por ejemplo, aquí en Sevilla son las sevillanas, pero dentro del gitano que a lo mejor canta bulerías, en este barrio que es Triana, se cantan las bulerías trianeras. Dice que Triana es República Independiente. Y después las bulerías es... Este es el toque bulería. La sevillana, por ejemplo, es...
voy a enseñar varios sitios que para que veas que son todos de aquí, que no son de fuera los que van, porque se ve que es la Sevilla profunda, la Sevilla de la calle. ¿Y qué vamos a ver aquí al mercado? Aquí un espectáculo flamenco también. Al mercado. Mira, esta es la Virgen de San Gonzalo. Donde se canta. Pero, sí, o sea, aquí Aquí, en plan familiar. Soy sevillano y tengo más suerte que nadie. Me gusta el campo, el aire de mi Alhara. Soy rociero de llegar a palacio, donde los cantes siempre se hicieron de falso. Primera salir de la puerta grande, Sevilla niña, Sevilla niña. Lo que yo siento por ti, que es la cuarta te he contado lo que yo. Voy buscando en la segunda lo que te voy a decir. Y mis ojos me preguntan si tú me quieres a mí. ¡Vamos! Y si vamos a bailar, el tiempo que me falta lo tengo que aprovechar. Y antes que acabe la cuarta te tengo que enamorar. Y esperando la tercera te regala otra vez. Te regala otra vez. Y esperando la tercera te regala otra vez. Y esperando la tercera te regala otra vez. Que tú eres mi primera y no te puedo perder. Y si vamos a bailar, el tiempo que me falta lo tengo que aprovechar. Y antes que acabe la cuarta te tengo que enamorar. No, me encanta cuando las cosas nacen así. Espontaneidad. Eso Eso se llama espontaneidad. Y aquí somos así. Es espontáneo todo, porque lo mismo estás cantando tú y se salta otra persona que quiere cantar. Y se le da a cada uno, aunque lo haga bien, aunque lo haga mal, pero ya no solamente con el hecho de que participe, que es lo bonito, que la gente participe. ¿Y cómo empezaste? Pues mira, en la calle. ¿Cómo en la calle? En la calle me quedé en paro, no tenía dónde tirar, pues cogí un poquito de la garganta. Empecé y ya en vez de estar en la calle, digo, bueno, en vez de estar en la calle pidiendo sin guitarra, sin nada, pues me voy metiendo en los sitios donde hay flamenquitos, para que me escuchen. Qué guay. Y a partir de ahora pues empieza a hacerme trabajo. Gente que canta no te llega, pero hay gente que canta y te llega y es porque realmente siente lo que cantan. ¿Para qué empieza mi barrio? Mi gente, mis amigos. Somos un barrio de trabajadores, muy humildes. Ya les digo, son pisos muy pequeñitos, pero bueno, aquí vivían familias con 8... Però se ve muy bonitas, todas Sì. las viviendas, las casas. Se ve, è bello, cioè obiettivamente è un quartiere popolare molto, molto bello, molto, molto tenuto bene. Sevilla. Tutti gli alberi di arance ci sono. Naranjo en flor. Che bello. Ah, mira tu perita. Hola, mi niña. ¿Ya hecho mi niña? Amba. Me gusta tu cielo, tu luna de abril, Pagadilla Albero, tu Guadalquivir. Me gustan tus calles, oliendo asar, tus viejos corrales y tu vecindad. Payaso, soy un triste payaso que en medio de la noche se pierde la penumbra. Con mi risa, mi llanto, no puedo soportar más mi careta. Y ante el mundo estoy riendo, pero dentro de mi alma, ¿qué?
mi corazón sufriendo. Yo tendría 18, 19 años. Yo ya me gustaba cantar, lógicamente, bailar, y yo me iba con mi abuela y decía mi abuela canta y me tiraba pellizcos. Y hace 30 años yo sí cantaba. La mala suerte de casarme con una persona que realmente no le gustaba lo que yo hacía, entonces me quitó de ese mundo. Después ya a los 30 años de dejar de cantar, pues conozco a lo que es mi actual pareja, con la que tengo un niño de 12 años, y tengo esa libertad de hacer lo que yo realmente me gusta. ¿Que me ha costado mucho trabajo empezar de nuevo? Sí, es que con 50 años cuesta trabajo. ¿Que no tengo un duro? Bueno, pues si no lo tengo, siempre digo que todo lo que tiene solución se soluciona, y lo que no, ¿para qué te come la cabeza? Si yo tengo a lo mejor un día tonto, ¿no? Y me da por cantar un bolero, y ya veo que me voy animando porque la gente me está escuchando y veo que la gente está disfrutando de lo que yo estoy haciendo. En ese momento las penas se me quitan. Vuelvo a casa, las penas siguen estando ahí, ¿eh? Eso no te la quita nadie. Dice que las penas compartidas son menos penas. No te las come una sola, sino yo lo transmito a través de cantando. ¿Y en tu vida qué ha significado el flamenco? Todo. La música para mí todo. Desnudo mi alma, que es lo más importante, desnudar el alma. Cantar con el alma, cantar con el corazón. Me encanta conocerte, espero que te vaya muy bien y espero volver a verte. Eso lo tengo yo más claro que el agua, ¿no? Porque si no viene mi hijo sola contigo.